As civic, as parents, as community leader, we are against those things that our children must not deprive their education. Abazali kuquka nabahlali baseshawelo nasesinawane Soweto balithabathele kubo uxanduva lokugada ezinye zezikolo zale mimandla okuzana njengoko kuxhaphake izidubedube zonqevu nezithi zichaphazela ukhuseleko labantwana besikolo. I saw a man with a paraglove. He's holding a car like this one. Kudutyulwe kwabula abantu ababini kwindawo yaseMakhaze Kapa ngale ntsasana njengoko lusathe gqulo udushe lonoteksi kulo mmandla. Giving us courtesy, especially because I've been very cooperative with them. They can get hold of me over my WhatsApp. They can call me anytime. I've been responsive to their email. I found it very unfair what they've done. Umphathiswa wezobulungisa uMamoloko Kubayi uyigxeke kabukhali komishoni kaJaji Madlanga ngendlela esingethe ngayo isibhengezo sayo ngolibaziseko lokuqala komsebenzi wale komishoni. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolumi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Abanye abazali kuquka nabahlali baseshawelo nasesinawane Soweto namhlanje balithabathele kubo uxanduva lokugada ezinye zezikolo zale mimandla okuzana njengoko kuxhaphake izidubedube zamaqela onqevu nezithi zichaphazela ukhuseleko labantwana besikolo. Kwisiganeko sakutshanje isikolo Ivuwani Primary School sithe sabalixhoba nalapho abanqala intloko bathe bakhupha abantwana esikolweni sebaqweqwedisa abanye abahlali. Kokheli zasekuhlaleni zithi kwanele ngoku. Bawubhinqa wamfutshane namhlanje abanye abahlali eSoweto ukuyokuvala amazibuko ezinye zezikolo ezitheza ngamaxhobo phazamiseko lonqalintloko. Ukanti ababazali bephelekwa ngabahlali bathi izifundo ziyaphazamiseka ngenxa yodushe lonqalintloko nelibeke ubomi babafundi notishala emngciphekweni. We've been receiving calls that there's a problem within our schools. So we decided to mobilize as the community to come up or to establish a mechanism to execute this problem that we are having now. There's this gangsterism that is taking place and it's mushrooming all over these schools. The community must make sure that they attended meeting that is being called by the community leaders, because this thing it is going to affect our education teachers and our children. As civic, as parents, as community leader, we are against those things that our children must not deprive their education, which is a passport yabo to have the good future kusasa. Isebe lezemfundo eGauteng liyanqwala ukuba mkhulu umngeni wamaqela onqevu abambonzeleka kwizikolo zeliphondo kuquka nonaniselwano lweziyobisi ngabafundi ngaphakathi kumasango ezikolo. No, in most cases, what happens in our school, it mirrors what transpired in the society. So that's why we'll call upon parents to say, let's work together. Let's make sure that our children are not ill-disciplined. They must know when they go to school, what is it that they're going to be doing there. Kusenjalo ngethuba kukhutshwa amanani vavanyo lwamvanje lwamaxhoba olwaphulo mthetho, intloko yeziko lenkcukacha manani uRisenga Maluleke uthi amakhaya ayi-2.6 ezigidi athe angamaxhoba okuqhekezwa kwezindlu kule minyaka emihlanu idlulileyo. Around 2.6 million households experienced housebreaking or burglary during the past 5 years. Uqukumbele ngelithi abantu bebengazixeli iziganeko zolwaphulo mthetho ngenxa yokuba abakwantsasana bebengenanto abayenzayo, washo esithi unobangela woko kukunqongophala kobungqina. Ilokishi yaseNanda kwiphondo laKwaZulu-Natal ithiwe Mbende lunquzulwano lemigulukudu yaye oko kudala isanqwe kuluntu lwale ndawo. Uluntu luthi lixhalabile nanjengoko ezi ziganeko zisenzeka emini, nto leyo ekhokelela ekubeni kuvalwe neevenkile kukwachaphazela nabantwana besikolo sasekuhlaleni. Bafuna ucwangco abahlali belokishi yaseNanda kwiphondo laKwaZulu-Natal ekugquba kuyo ubundlobongela bemigewu. Lo mkhwa ukwanwenwele nasesikolweni sabamanga phansi kumashishini asekuhlaleni naseziteksini. Sibhekene nenkinga enkulu la emsakazi. Sibona
izimpi zeingane ezilwayo esingazi ukuthi zilwa kwenze njani. So kuyaliwa, sibona kuvalwa imigwaqo, sibone naseceni kwezikolo ekuthuleni primary school igcina sekuvalwa isikolo kunezimpi ingane ziyadubulana. So sithi sicela nje ukuthula kuzona izingane zethu, siyacela nazo ziyeke lento ezenzayo sikwazi ukuphila impilo enormal emphakathini. Kambe ezisikolo samabanga phansi ekuthuleni sesona sichaphazeleke ngamandla. Lento ziyasihlukumeza kakhulu, ingakho nje simema nje wonke othisha omkhulu ukuthi asibe nokubambisana ukulwa nalento esibhekene nayo, ngoba inzima ngeke sikwazi ukuthi siqede ubugebengu njengama CPF nama patrollers sodwa namaphoyisa. Kufanele naba othisha nama SGB sibambisane ukulwa nale simo esibhekene naso esimazozo indlela esimangaliso. Abahlali bathe yona ngxaki bajamelene nayo kukuba lo mkhwa uchaphazela wonke. Siphathe kakhulu sisi ngani ngoba kahle abantu bakithi laba bonke. Kodwa uma ngabe kwenzeka izinto ezifana nalezi endaweni siyathinteka sonke. Kangokuthi even kuthiwa ke mhlambe awukho involved kulezo zinto, uyihambela nje uyabona ukuthi usenkingeni. Ngezinye indlela kusho ukuthi nje ukuphepha kwethu sisonke akukho right. Ngelixa amapolisa izama ngakho konke anako ukuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi, kodwa nakubeni kunjalo amashishini akufutshane asavaliwe ngenxa yoloyiko kubanini bawo. Urhulumente waseNtshona Koloni umemelela inzolo kulandela udushe olunxulumene neeteksi olwasuba ubomi babantu abaninzi ePhilippi East, eKhayelitsha naseMakhaza kwezintsuku ezimbini ezidlulileyo. Namhlanje amadoda amabini adutyulelwa ngcolungele kwisikhululo seteksi saseMakhaza Heights emva kokuba abarhanelwa abaxhobileyo bevulele ngeembumbulu. Ukanti kuthe kwalimala abantu ababini kwesi siganeko. Amapolisa athi aqalisile amaphulo okukhangela abarhanelwa. Nangona kusoleke abantu ababini ze kwangxolerheka abanye ababini, unobangela woludubulwano woyanyaniswa nongquzulwano olukhoyo phakathi kwabaqhubi beeteksi. Ukanti amapolisa aseMakhaza sele evule amatyala amabini okubulala nawokuzama ukubulala. Makhaza SEP subsequently registered 2 counts of murder and 2 attempted murders. Forensics experts are currently combing this crime scene for clues and evidence. The motive for the shooting is believed to be taxi conflict related. The suspects fled the scene in an unknown getaway vehicle and are yet to be arrested. Omnye umqhubi oziboneleyo uthi kuthe qi indoda ithile sele isifihle ubuso yavele yavulela ngezulu lezandla. We are talking about umlayisho wethu yabo. How do we load today? Who was the first yesterday? Who's the first today? You see? Then after all, only just 2 minutes, only just 2 minutes. Then I saw a man with a paraclav. He's holding a car like this one. Luckily, my window was opened and the other one was opened. So that means the first bullet just through. Unkomo uthi usinde ngolambisa. I tried to take a cover because I was on a driver's seat. I tried to take a cover. I went on the passenger's seat. Then the other one, that one came there, sees me. Then he shot the windscreen, of which my windscreen was tightened, so he wouldn't make it. Then I tried to open the sliding door. I went out, drowned the car. Abasemagunyeni bathi basezithendeni zabarhanelwa. Umphathiswa wesebeleze bulungisano uphuhliso lomgaqo siseko uMamuluko Kubai uthi inkqubo yentengo yezixhobo ezazakusetyenziswa kwikomishoni yophando iMadlanga Commission kunobangela ukusilela kokuqala kwale komishoni, ukwathe emveni kokulumana indlebe nomongameli Cyril Ramaphosa ngolwesihlanu weveki ephelileyo. Isebe lakhe lithabathe isigqibo sokumisa emsebenzini intloko yelisebe uAdvocate Doc Mashabane nesekela ntloko kwicandelo le-ICT uMnumzana Jabu Hlatshwayo. Lirhoxisiwe ixesha lokuqala kwekomishoni kaMadlanga ijolise kuphando lwezityholo ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ebutsheni benyanga iphelileyo. On Friday, it was brought to my attention that the Madlanga Commission will not be able to start as envisaged for the 1st of September for their hearings. I immediately convened several meetings throughout the day of Friday, cancelled my diary, and together with some of the officials and brought them in to be able to try and see if there are issues that we needed to resolve and how we can ensure that the 1st of
September is not compromised. OkaKhubhai ukwaqinisekisile ukuba indawo ekuza kuchotshelwa kuyo le komishoni sele ilungisiwe kananjalo nezixhobo eziza kusetyenziswa. The major issue that we are standing at that I will go into detail is around ICT and tools of trade. On the tools of trade, 25 laptops have been delivered and are being configured for all those who are working for the Commission. Secure ICT infrastructure, searchable forensic data storage, cybersecurity solutions, and integrated email website services are at procurement award stage and will be concluded today. I've received a report now that it has been concluded. The venue for the Commission has been confirmed and secured in terms of logistics, and this is in agreement with the Commission. It is Bridget Mabandla Justice College, a state-owned entity. We do not have to be utilizing private entity. This is the approach we've taken for both the commissions. Uqukumbele ngelithi basebenza belijonge encwadini ke ixesha ukuqinisekisa ukhuseleko lwamangqina nakubeni ngumcimbi lowo abangena kuchubelana nawo noluntu. Sekela mkomishoni wamapolisa kuzwelonke uNjengele Shadrack Sibiya umile kwelokuba akanatyala kwaye akukho nto igwenxa ayenzileyo. uNjengele Sibiya ulwele ukuba abuyiselwe emsebenzini wakhe emva kokuba ethe wabekwa kwikhefu elikhethekileyo kulandela izityholo zokuziphatha gwenxa kwamapolisa. Umkomishona lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi wakhomba umnwelo kaSibiya emtyhola kwigumgedle lokuchitha iqela elikhethekileyo lamapolisa belijongene neziganeko zokubulala ezayamene nezopolitiko. LokaSibiya uthi akazange alinikwe ithuba lokuziphendulela kwezi zityholo kwaye uthi umkomishona lamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula akanawo amagunya okumnqumamisa emsebenzini. Isixeko saseRhawutini besibambe indibano nequmrhu elijongene nabangcwabi iSouth African Cemeteries Association kwakunye neminye imibutho ebandakanyekayo. Kule nkomfa bekudibene iinkokheli, iingcali noluntu ngokubanzi kushukuxwa imiba etshisa-ibunzi kuquka ingxaki yokushokoxeka komhlaba wokungcwaba, ukutshiswa kwezidumbu nolawulo emangcwabeni. Masivele ngxelo ngokunabileyo. Kusingathwe inkomfa entsuku ntathu eBrixton eRhawutini namhlanje nalapho ukusukela izolo de kube ngomso kushukuxwa imiba enobuzaza ngokuphathelene nengxaki yomhlaba wokungcwaba kweli loMzantsi Afrika. We found ourselves in a position some years ago when we were not adequately meeting some of our objectives as the South African Cemeteries Association, and that was to bring about a benchmark in terms of cemeteries and crematory operations. Emva kokuphawulwa kwezingxaki izijongelene neliqumrhu, injongo yale ngqongqothela kukudibanisa inhloko kufunyanwe umkhomba-ndlela khona ukuze uluntu lweli luqhubeke lufumana ukungcwatywa ngesidima. The purpose is actually to create a platform for conversation. So we invite presenters from various disciplines who are considered expert in their fields to share their knowledge and their thoughts on our subject. And our subject is finding a sustainable way to lay our loved ones to rest. Noxa imihlaba ebekelwe amangcwaba isiya igcwala kweli, abajongene nalomba banezicwangciso zesisombululo kuyo yonke lenyewe. City of Johannesburg has burial land for the next 30 to 40 years available for its residents. We do have alternative burials such as cremations, reopens, which have been adopted very well by all communities. It's part of integral burials that are taking place in our cemeteries week in and week out. Kwimihlaba yokungcwaba ebekelwe bucala engama-42 sele kusetyenziswe engama-38 ubuninzi. Isebe lezobudlelwane namazwe ngaphandle lithi arhente zokhuseleko zombuso ziphanda iziganeko erhaneleka ukuba zikhona zokuxhilwa kwabantu abatsha ababhinqileyo ngokubathembisa ngamathuba emisebenzi. Abaphembelela abaninzi kumakhasi onxibelelwano i-social media influencers ngelasemzini baye babonwa bebhengeza amathuba angaqinisekiswanga emisebenzi. Intloko yezo zakuzo kwisebe lemicimbi yezangaphandle uClayson Monyela uthi ngenxa yokuba la mathuba emisebenzi ebhengezwa ngabaphembeleli kunzima uqinisekisa kuba semthethweni kwale misebenzi.
Imisebenzi ebhengezwe kutshanje phantsi kwe-Alabuga Start kuxelwe ukuba ibhengeze amathuba emisebenzi kumacandelo ohlukeneyo naquka iziseko zophuhliso kunye necandelo lemveliso, kodwa kuye kwakho izityholo zokuba abathathi inxaxheba banokuphela besebenza kumashishini anxulumene nomkhosi. Usekela mphathiswa kwisebe elijongene nemiba yabasetyhini uSteve Litsike uthi kunokubakho izenzo zolwaphulo-mthetho ezinxulumene nale misebenzi. These influencers are already removing videos. You can imagine how much of the risk this is associated. Our interest as a department is to protect young women. No 18-year-old should be subjected to this. So far, we have in our list over 10 influencers identified. Kwividiyo ezimbalwa ezithe kumakhasi onxibelelwano uninzi lobaphembeleli okanye i-social media influencers lubonakale lukhuthaza abasetyhini abaneminyaka eli-18 ukuya kuma-22 ubudala ukuba bathathe inxaxheba kwinkqubo yemisebenzi yamazwe ngamazwe kumbindi weRussia. We do quite a number of background checks with these companies, and there's a lot of disclosures that are done. There are a lot of engagements that are done in between the countries, and of course, it is always reported to various entities within our own also government. Ulitsike uthi urhulumente uyaphanda ngezi zibhengezo zingaqinisekiswanga. There are consequences. People must know that we cannot advertise, any kind of misinformation that will mislead and that potentially may put people at harm or at risk. And they will be included. Certainly, law enforcement agencies are part of it. Isebe labasetyhini lihlaba ikhwelo kubantu abatsha ukuba balumke ngakumbi malunga nezinto abazifunda kwi-internet kwaye bangawamkela amathuba emisebenzi ngaphandle kokwaqinisekisa kuqala. Ntsimo Zulu noThabile Makhaphela. Koski mamqwathi noncuthu kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu bethuna mna ngegama ndinguThabile inzwakazi yabathembu mvanje nansi imozulu siyayivula ke mbukele ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphela uyawuphawula ke mbukelo wamekhaya wanoko kusibekele mpela ngamandla futhi kumntla mpuma nombindi kuMzantsi Afrika wonke phaya ko-DR ekuseni futhi bevuswa sisibhozo namafa ngephi kanti beyivala ke beyisoka la mozulu phaa ngo-29 degrees ngomsongo rhatya kanti ke wona mbukeli amaqondo wakho aphantsi naphezulu lokuqala bethuna iphondo kuphaya kaloku empuma koloni ngamandla ke mzantsi futhi ke kuntshona nombindi welaphondo phaya kaloku kokalathi kokwasekuseni futhi nazo zonke nje ezanginqe bavuswa yiloo ngqele kaloku yakhe ke mbukeli wam la 3 degrees kanti ke baphila kanje phaya ephondweni futhi ke mbukeli elise-Free State ngamandla ke kwimpuma nombindi futhi welaphondo phaa ko-Ficksburg kwasekuseni ngaloo mafu ehamba nengqele kakhulu phaa kubande kwakhona futhi xa bevuka ngo-3 degrees sebenjenje phaya ephondweni futhi ke elizinze kwintshona koloni ngamandla ke mzontsulo futhi kwintshona nempuma yamazantsi welaphondo futhi phaya kaloku eGeorge ekuseni nje qabaqaba ngamafu bevuswa nguye ke futhi u-8 degrees sebenjenje phaya ephondweni elise-Northern Cape njengamandla kubukelo futhi kokukhulumana kwasekuseni ngamafu futhi nemvula nendudumo phaa xa bevuka ekuseni ngenxa yakhe kaloku ke futhi la 11 degrees kanti bethuna imozulu phaya ephondweni ke futhi elise-Northwest ngomso mpela phaya ke kumazantsi nentshona yelaphondo Morelang kwasekuseni futhi zizomvula nenkwankca phaya ka-12 degrees kokufana nqwa ngephofu phaya eFreiburg bevuswa ngu-12 sebenjenje mbukeli wam ekhaya futhi ephondweni eliseRhawutini ngamandla ke kumazantsi welaphondo futhi nempuma phaya eSprings kwasekuseni ngo-11 degrees ngokufanayo ke phofu xa bevuka phaya ekuseni futhi kwincam yelaphondo Johannesburg ekuseni ngaye ke u-9 degrees nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseLimpopo ngamandla ke kwimpuma yelaphondo futhi qabaqaba ngamafu mpela phaya koophalaburo ekuseni futhi bevukiswa kaloku lilo nje elashumi likhathwa sisihlanu yehla nam tekho phaya ephondweni futhi mbukeli wam elizinze empumalanga ngamandla ke kumantla nentshona yalo Middleburg kwasekuseni ngo-11 degrees napha kumantla futhi empuma esikhukhuza ekuseni ngamafu mpela ngeshumi nje elikhatshwa sisithathu uvuma ke ndivale ndisokumozulu phaya iphondo lokugqibela sipha kaloku mbukele ekhaya KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi welaphondo ko-Oxford ekuseni futhi ungabanda ngo-8 degrees napha eThekwini futhi bevuthwa lishumi nje nesithandathu mnandi kuthande ke xesha limyole kamnandi mawethu.